ka na pumunta doon, pre. Diyan ka lang. Kasi nandun linya namin, mahaba yan. Sige, sige, atake mo. Jackpot talaga yung nakakawa. Kaway naman dito, kaway naman. Hindi naman sa pinapalayas ka namin, pre. Tigin na, umuwi ka na. Ayan o, 2-0. 2-0. Sabing hooksit ko ah. Kasama bungo ah. Niluwagan ko yung drag eh. Malita ko na hook eh. Baka umulat eh. Nagbunga yung ano mo. Yung kaliwat kanan tingin. Oo, tabi oh, tabi oh. Nagbunga ang kaliwat kanan tingin. Another one? Pobre. Mabigat. Kapatid ata ito eh. Oo, ugutin nyo na ron. Tara. Madilim dito. Baka kunin ng momo yan. Sige, hatak. Lumalaban. Ay, baka may fit ah. Nakayain mo. Ay, baby shark. Pwede na. Baby shark pa, pwede na yan.